Бырдьа-бытык, Хатан Тэмиэрийэ, Аан Уххан тойонуом. Тойон эһэкэм бу эн иннигэр сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоончуктаах бэйэм хоҥкуйан, көрдөһө, ааттаһа, үөрүүбүтүн үллэстиэ диэн үҥэ-сүктэ кэлэн олоробун. Дьэ, бу Кыыс Амма кытылыгар үөскээн төрөөн бу орто туруу дойдуга оҕо буолан онньохолуу сүүрэн бу икки атах дьолун туһугар сыралаһа, үлэлии-хамсыы, үрүлүйэ-харылыйа сылдьар Сардаанабыт билигин Сардаана Дмитриевна диэн аатынан дьон-сэргэ ытыктыыр киһитэ буолан бу үтүө сааһын бэлиэтиир кэммит кэллэ. Эһэтээн ол үтүө күҥҥэ бу Сардаана уһун дьоллоох олоҕу олордун диэн көрдөһөн, кинини тулалыыр ыччаттара, оҕолоро, сэргэлэрэ, дьонноро бары дьол саҕа дьоллоох, үөрүү саҕа үөрүүлээх олохтоннулар дуу диэн бу айах тутан эйигин аһатарбын көҥүллээ. Эйэкэм аһаа. Арыылаах алаадьынан сахалыы ииринэн айах тутан үөрүүбүтүн көтүүбүтүн, көрдөһүүбүтүн үрдүк айыыларбытыгар тиийэр дуу диэн эйигиттэн көрдөстөҕүм буолуохтун. Эһэкээм үйэлэр тухары урааҥхай омугу бу биһигини сылааскынан сыралта, сырдыккынан сыдьаайа, курдук биһигини ыччаттарбытыгар тиийэ, оҕолорбутугар тиийэ алгыы, арчылыы турдуу диэн көрдөстөҕүм буолуохтун, эһэкэм барахсан ааһаа. Дьэ, дьонум-сэргэм барахсаттар бу уустан турар бу курдук олохпутугар эмиэ биир бары бииргэ субу курдук бэйэ-бэйэбитин ытыктаһан, бэйэ-бэйэбитин таптаһан, бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэн дьоллоохтук, соргулаахтык үйэлэр тухары ыччаттарбыт, оҕолорбут олохпутун салгыы бара турдунар, айанныы турдунар диэн алгыс тылбытын этэрбитин көҥүллээн, дьонум-сэргэм дьэ дьүөрүм муннугутугар тумуу да киирбэтин, барҕа махтал, дьоллоох-соргулаах буолун, этэҥҥэ буолун.